Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, apa kabar? Berjumpa lagi dengan saya di channel Hiburan Sehat. Semoga teman-temanku semua sehat semua ya, amin. Oke teman-teman, kali ini saya balik kerja ya. Ini gerimis kecil-kecil. Hari Minggu ya, saya menyempatkan mancing di sini dengan mata tiga tanpa umpan ya. Semoga berhasil ya di sini karena tempatnya dangkal ini. Ini spot langganan saya. Semoga kali ini mendapat ikan yang banyak, amin. Oke, let's go. Ada teman-teman, kita pindah haluan ke sini. Oke, let's go. Langsung strike teman-teman. Rezeki nomplok. Mantap. Langsung putus. Banyak sekali sangkutannya di sini teman-teman. Lambat 2 detik saja sudah sangkut. Kita lanjut lagi ya. Oke, kita coba lagi teman-teman, semoga berhasil. Dapat telepon teman-teman. Mancing garong, mantap. Dia tersangkut di perutnya. Oke, kita lanjut lagi.
putus lagi teman-teman. Apa, kita sambung lagi ya, lanjut. Mancing garong, mantap. Dapat teman-teman. Alhamdulillah rezeki nomplok. Mantap. Aduh, putus lagi teman-teman. Spotnya memang banyak sangkutannya ya, lagi dangkal. Ya teman-teman, putus lagi. Oke, kita lanjut lagi ya. Let's go. Dapat teman-teman. Wow. Lumayan juga tarikannya ya. Oh, dia pernah ke sini. Alhamdulillah. Mantap. Dapat teman-teman. Langsung dapat. Dapat lagi teman-teman.
Mana nih ikan nila teman-teman? Oke teman-teman, sudah sore ya. Ini hasil mancing garong hari ini, sore ini ya teman-teman, karena sudah mendekati maghrib. Jadi saya akhiri acara mancing sore ini. Terima kasih pada teman-temanku semua yang setia mendukung saya dan mensupport saya. Semoga dimudahkan segala urusan dan kesehatan, amin. Oke teman-teman, yang belum subscribe silahkan subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Saya akhiri, terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.